Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасен канӑвне йӗркелесси, пушартан сыхланасси чи ҫивӗч ыйтусене паян пӗрлехи информаци кунӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗр сцена ҫинче тӑваттӑмӗш хут вырӑс драма театрӗ Гоголӗн «Женитьба» пьесине кӑларать. 900 пин ытла чечек Шупашкар урамӗсене клумбӑсем илем кӳрӗҫ. Чӑваш Енре паян пӗрлехи информаци кунӗ. Палӑртнӑ ушкӑнсем хӑйсене ҫирӗплетсе панӑ районсемпе хуласене ҫитсе килчӗҫ, халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Ку хутӗнче ыйтусем республикӑн кӑҫалхи бюджет политикипе экономикӑна аталантарасси, ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатасси, ҫуллахи вӑхӑтра ачасен канӑвне усӑллӑ йӗркелесси, Сывлӑха ҫирӗплетесси, пушартан сыхланасси тавра пулчӗҫ. Сӑмах май, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 338 пушар тухнӑ. Тӑкакӗ 31 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫулӑмра 46 ҫын вилнӗ, 41 ҫын аманнӑ. Пӗрлехи информаци кунӗнче палӑртнӑ ыйтусене Михаил Игнатьев Шупашкарти «Волга-Сталь» конструкци предприятире ӗҫлекенсемпе сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех производствӑри лару-тӑрупа паянхи йывӑр тапхӑрта вӑл епле аталаннипе паллашрӗ. «Волга-Сталь» конструкци предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Кризиса пӑхмасӑрах унӑн производство калӑпӑшӗ кунсеренех ӳсет. Кунта тӗрлӗ металл конструкцисен монтажне тӑваҫҫӗ. Республикӑри спорт, суту-илӳ, промышленноҫ ҫурчӗсен тӗревӗсене ҫак предприяти пулӑшнипе тӑваҫҫӗ те. Продукцие Тутарстана, Самара, Чӗмпӗр, Чулхула облаҫӗсене, Питӗрпе Мускава тата ытти хулана ӑсатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пулӗ Раҫҫейри кризис ӗҫлекенсен шалӑвне пырса тивмен. Заводра паян тӑватҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Уйӑхри ӗҫ укҫи вӑтамран 23 пин тенкӗпе танлашать. Кӑҫал ку предприятинче пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ҫынсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑн туса пани пысӑкланса пырать. Ӗҫ укҫине процентпа ҫавнашкалах шалу укҫине кашни уйӑхран тӳлессине хӑпартса панӑ. Йӗркеллӗ лайӑх ӗҫ условийӗсем туса панӑ. Ӗҫ хӑвӑртлӑхне хӑпартрӗ тесе туса панӑ пулсассӑн ҫак майсене вӗсем хӑйсен ӗҫӗнче, ӗҫ вӑхӑтӗнче ытларах продукци, ытларах тавар туса илме тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫ хӑвӑртлӑхӗнчен килет унӑн ӗҫ укҫи. Волга стал конструкци предприятие ытларах та ытларах ҫӗнӗ продукцисем, ҫӗнӗ таварсем кӑлараҫҫӗ. И ҫак таварсем пирӗн Шупашкар хулин экономикинче, Чӑваш Республикин экономикинче, пирӗн Раҫҫей экономикинче питӗ востребованы. Михаил Игнатьев предприятин цехӗсемпе паллашнӑ май ӗҫ ҫыннисемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Завод ӗҫченӗсене ҫул-йӗр, ҫурт-йӗр, медицина ыйтӑвӗсем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Республика тата хула ертӳҫисем вӗсенчен кашнинех уҫӑмлатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Паян республика Пуҫлӑхӗ регионсенчи ВТВ банкӑн вице-президенчӗпе Михаил Волковпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Малашне Чӑваш Енре ВТВ банк уйрӑмӗн ертӳҫин тивӗҫне Константин Киргизов пурнӑҫлӗ. Кун пирки ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче паллӑ пулчӗ. Ҫавӑн пекех пухӑннисем банкпа республика хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетессине, банк пулӑшӑвӗпе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫлассине сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра тата та ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗрӗҫ. Вӗсенчен пӗри – агропромышленность комплексӗпе ҫыхӑну йӗркелесси. Кӑҫал Шупашкарта 16 пин ытла тӑваткал метр чечек лартма палӑртнӑ ку лаптӑк икӗ футбол уйӗпе танлашать. Пӗрремӗш клумбӑсене ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне лартнӑ. Мухтав монуменчӗ умӗнчи чечексенчен ӗмӗр сӳнми ҫулӑм тунӑ. Хӗрлӗ лапамра 500 хисеп ҫырнӑ. Пурӗ 908 пин чечек калчи лартма палӑртнӑ. 80 процентне хулана пӑхса тӑракан Зеленстрой компани хӑй теплицисенче ҫитӗнтернӗ, ыттисене урӑх фирмӑсенчен туянӗҫ. Халӗ калӑпӑшлӑ клеткесене хатӗрлеме пуҫланӑ. Кӑшкарсене ҫӗр тултараҫҫӗ. Пурӗ тӑватҫӗр вазӑна чечек лартмалла. Хулана ҫуллахи вӑхӑтра илем кӗртме 25 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ йыш, ҫӗнӗ спектакль, ҫӗнӗ сӑнарсем. Ыран вырӑс драма театрӗнче премьера. Николай Гоголь ҫырнӑ «Женитьба камит». Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ юлашки репетицире пулчӗ. Николай Гоголь классик хӑйне евӗрлӗхӗ мистикӑпа ҫыхӑннӑ. Унӑн кирек хӑш хайлавне лартакансем е ӳкерекенсем ҫак пулӑмпа тӗл пулаҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗ те кунтан пӑрӑнайман. Репетицисем ҫулталӑк пынӑ, ҫак вӑхӑтра тем те пулнӑ. Антонина Баулина шел те ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Ун вырӑнне урӑх артиста кӗртме тивнӗ. Унтан костюмсем вӑхӑтра хатӗр пулман. Артистсем те хӑйсен репликисене вӗренеймесӗр халтан кайнӑ-мӗн. Ку спектакле асӑннӑ театрта тӑваттӑмӗш хут лартаҫҫӗ. Владимир Красотин режиссер ӑна иккӗмӗш хут куракан умне кӑларать. Красотин лартнӑ чухне тӑрӑн ҫулта унта Баулина, Лезов, Мазов актерсем вылянӑ. Шел пулин те, вӗсем халь пурте ҫӗре кӗнӗ. Хальхи спектакльте ҫамрӑксем ытларах выляҫҫӗ. Юлия Дедина, Диана Яковлева, пирӗн хамӑр студенткӑсем, актрисӑсем, Сергей Куклин. Ҫав вӑхӑтрах унта заслуженный артистсем те пур. Котельникова, Гуринов, Былинкина, питӗ халӑх актерӗсем выляҫҫӗ. Ҫак вот икӗ тӗрлӗ поколение актерсем выляни питӗ хапӑл тӑваҫҫӗ спектакле, пит чапӑл тӑвать. Спектакльте тепӗр хӑйне евӗрлӗх массӑллӑ ташӑсемпе илемлӗ декораци, ҫутӑ эффекчӗсемпе те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Костюмсемпе декорацисене хатӗрленӗ вӑхӑтра Владимир Шведов ӳнерҫӗ культура училищин студенчӗсемпе алла-аллӑн ӗҫленӗ. Камит сюжечӗ паллӑ, апла пулин те кӑсӑк. Агафья Тихоновна качча каясшӑн. Евчӗ пулӑшӑвӗпе ӑна арӑмӗ тӑвас текенсем те нумайӑн тупӑнаҫҫӗ. Анчах та хӗр-упраҫ тиркешме кӑмӑллать. Вӑл ахаль пике мар, виҫҫӗмӗш гильди купсин хӗрӗ-ҫке. Икӗ ӗмӗр хушшинче нимӗн те улшӑнман иккен. Чыс, юрату, укҫа паян та ҫынсемпе хуҫаланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Хусан марафонӗнче чӑваш хӗрӗсем ҫӗнтернӗ. Ӑмӑрту ҫӑмӑл атлетика универсиадин пӗр пайӗ. Хусан урамӗсемпе кирек кам та чупма пултарнӑ. 9000 ҫын старта тухма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов, Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗн ыркӑмӑллӑх эличӗ Вера Брежнева тата ыттисем те. Финиша пӗрремӗш хӗрарӑмсем хушшинче пирӗн ентеш Татьяна Арясова ҫитнӗ. Ун вӑхӑчӗ икӗ сехет те 33 минут та 37 секунд. Иккӗмӗшӗ каллех чӑваш хӗрӗ Ирина Юманова. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ тепӗр ентеш Альбина Майорова пиллӗкмӗш. Хоккей енӗпе иртекен тӗнче чемпионачӗ сенкер экрансем умне пин-пин ҫынна пухать. Паллах, хоккея кӑмӑллакансем пӗр матч та сиктересшӗн мар. Анчах та черетлӗ кӑларӑм ӗҫ вӑхӑтӗнче пулсан мӗн тумалла-ха? Ростелеком абоненчӗсене ку пӑшӑрхантармасть. Вӗсем халӗ хоккея меллӗ вӑхӑтра пӑхма пултараҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Андрей Быков хоккей чемпионачӗ пуҫланасса тахҫантанпах кӗтнӗ. Анчах та хӑш-пӗр хоккей матчӗ ӗҫ вӑхӑтӗнче пынӑран вӑл кӑларӑма пӑхса ӗлкӗреймест. Кунта ӑна Ростелеком тивӗҫтерекен управление просмотром функци пулӑшать. Республикӑра пурӑнакан чылай ҫын ку ҫӗнӗлӗхе хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Экран ҫине тухнӑ кӑларӑмсем пӗтӗмпех архивра сыхланса юлаҫҫӗ. Ростелекомра питӗ вырӑнлӑ функци вӑл управлени просмотром. Эпӗ хам та ҫав функципе усӑ куратӑп. Архиври виҫӗ кун каялли хыпарсене эп хам пӑхма пултаратӑп. Ытларах чухне вӑл республикӑри тухса тӑракан ҫӗнӗ хыпарсем, ҫавӑн пекех тӗнче чемпионат хоккейӗ. Управление просмотром функци ҫӑмӑллӑнах кӑларӑм пуҫламӑшӗ патне таврӑнма пулӑшать. Рекламӑна та халӗ хӑвӑрттӑнах ҫавӑрттарма май килет. Гол ҫапса кӗртнӗ саманта темиҫе хут та пӑхма пулать. Ку вара чи пахи, тет Ростелеком ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ куракан Андрей. Хоккей чемпионачӗ пуҫланнӑранпа управление просмотром функципе усӑ куракансен шучӗ самай ӳснӗ. Ростелекомӑн кашни виҫҫӗмӗш абоненчӗ кӗрет унта. Паян интерактивлӑ телевиденипе республикӑра пурӑнакан 17 000 ытла ҫемье усӑ курать. Тӗплӗнрех Ростелеком тивӗҫтерекен ҫӗнӗлӗхпе пӗрлешӳ сайтӗнче тата компани офисӗсенче паллашма пулать.